Txiv ntxawm, niam ntxawm neb puas nyob tsev los? Yog neb nyob tsev ces nyab yuav tuaj nrog neb tham pem ua si ib pliag na has. Me nyob kawg os, neb tuaj los me tub Tuam. Los tsev los zaum no muaj dab tsi tham los tau kawg mas. Nyab, koj tuaj thiab los? Los hauv tsev no. Kuv tuaj thiab os niam ntxawm, es txiv ntxawm neb nyob hauv tsev xwb los? Nyab, ob hnub no koj txiv ntxawm wb nyob hauv tsev lawm xwb os. Yog nej tsis muaj dab tsi lawm ces ho tuaj cuav zos tuaj saib koj txiv ntxawm wb thiab os. Yeej yuav tuaj xwb os niam ntxawm, tiam sis mas hauj lwm ntau ntau es thiaj li tsis tau kev tuaj xwb os. Tub Tuam, nyab neb tuaj no neb muaj dab tsi yuav nrog kuv tham no es muaj dab tsi neb tham los tau os. Txiv ntxawm, twb yog muaj me ntsis lus xav tuaj tham qhia koj txiv ntxawm seb koj ho pom zoo li cas no. Nyab hais tias tej zaum nyab yuav tsis nyob lawm, nyab yuav mus nyob tim niam tais lawv no es wb tuaj nrog neb tham seb koj txiv ntxawm koj ho pom zoo li cas. Nyab tias yog tsis mus lub no ces ntshe txiv haj yam yuav ua phem tshaj qhov no, ntshe nyab nyob tsis tau lawm. Ua li no xwb nyab yeej nyob tsis tau lawm es nyab tsis paub ua noj ua haus li, es tuaj tham koj ua txiv ntxawm seb koj pom zoo li cas no. Tub Tuam thiab nyab, yeej yog ib yam nyab hais kawg mas, yeej paub tias koj txiv niag neeg tsis ncaj, niag neeg nkhaus nkhaus zoo li ntawd ces koj txiv ua li no ces koj txiv pom tias tej zaum nyab yuav tsis mus nyab ua tau thiab tej zaum koj txiv yuav ua tej yam phem tshaj qhov no rau nyab thiab los kuj ho tsis paub. Nyab xav li ntawd los kuj yog yog kawg, tab sis kuv ua txiv ntxawm kuv tias kom neb ua siab ntev zog ua ib zaug ntxiv cov muaj dab tsi los kuv mam rov qab hais koj txiv dua es cia lwm xyoo neb tawm tsev no. Yeej yog li koj txiv ntxawm hais mas, yeej xav tias tej zaum noj peb caug tas es wb mam li tawm tsev no, tab sis txiv zoo nkaus ib sij ua ib lwm li no es kuv ntsia nyab los nyab yeej tsis paub nyob ho ua li no los zoo nkaus yeej tsis paub nyob ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev li os txiv ntxawm. Koj paub tias kuv txiv twb ua ntau lwm txij thaum mus yuav nyuj ntawd ua ib zaug, tsam no twb ua ib zaug no es kuv ntshai tsam ho kuv txiv ho ua phem tshaj qhov no thiab es ho muab tej teeb meem loj tshaj qhov no lawm es xyov yuav ua cas li os, nyuaj siab kawg os txiv ntxawm. Yeej yog ib yam koj ua tub hais los mas me tub, koj txiv yeej tsis mloog leej twg hais, koj txiv yeej coj koj txiv lub siab ua li ntawd, koj txiv thiaj tsis haum nrog zej zog leej twg sawv daws li. Peb yog kwv yog tij, peb lam ua koj txiv xwb, koj txiv ua khib khib peb los kav liam. Es neb lam ua muaj dab tsi los neb txhob mus nrog nrog koj txiv hais hais lus, neb lam ua tshuav ib ob hlis lawm xwb ces peb mam sawv daws mus npaj xyoob npaj ntoo es kuv mam mus hais koj txiv mam muab neb faib tawm tsev. Es neb lam ua nyob li ib ob hlis ntxiv tso, nplej twb yuav siav ces xyoo tshiab no neb hlais neb thiaj tau ib qho mov los mus noj no, kuv xav li ntawd. Txiv ntxawm, ua li koj hais los kuv yeej pom zoo kawg, tab sis nyab hais tias ua no nyab tsis paub nyob ces nyab yuav mus niam tais, seb koj ua txiv ntxawm koj pom zoo li cas koj hais rau nyab seb, kom nyab ua siab ntev dua ib zaug ntxiv seb nyab ho hais li cas. Nyab, ntawm koj ne koj ho xav li cas? Kuv ua txiv ntxawm kuv xav tias kom koj ua nyab koj rov qab ua siab ntev nyob dua ib zaug ntxiv es muaj dab tsi los koj tsij ua, kuv yeej paub tias koj yog ib tug nyab zoo, koj yeej ua tau kawg. Tej no peb sawv daws yeej paub tag hais tias koj txiv txhob txwm ua xwb, tsis yog koj ua li. Koj txiv yog ib tug neeg zoo ntawd peb yeej paub tag, tab sis ua tsis tau cas peb thiaj lam ua ntawd xwb. Peb yeej paub tias tej no koj txiv ua xwb es koj txhob tu siab, es koj ua siab ntev nyob li ib ob hlis ntxiv es noj peb caug tag ces mam muab nej faib tawm tsev no, es koj ua nyab koj ho xav li cas no? Txiv ntxawm, kuv ua nyab kuv hais rau koj ua txiv hais tias tej zaum kuv ua tsis tau lawm es kuv tsis nrog txiv lawv nyob lawm, es kuv xav mus nrog niam tais lawv nyob lawm xwb. Yog hais tias Tuam hlub kuv tiag ces Tuam nrog kuv mus xwb, ho yog Tuam tsis mus ces tej zaum kuv yuav rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob xwb os. Nyab, kuv ua koj txiv ntxawm kuv xav no, kuv xav kom es koj rov qab ua siab ntev dua ib zaug ntxiv. Kuv yeej paub tias koj yog ib tug nyab zoo kawg, lub ntuj yeej pom tias yus yog ib tug neeg zoo ces yus yeej tau zoo xwb, lawv tsam liam li cas los yus yog tus neeg zoo ces yeej tau zoo. Peb sawv daws yeej pom tias koj yog ib tug nyab zoo. Kuv ua txiv ntxawm kuv xav kom koj rov qab ua ib zaug ntxiv. Es yog zaum tau mus no lauj, koj txiv tseem ua li ntawd liab lauj no ces kuv tuaj tos neb los nrog kuv nyob, es peb mam ua lub tsev rau neb, es seb koj nyab koj ho xav li cas. Kuv tsis xav kom neb mus nyob tim niam tais lawm, nws nyuaj nyuaj li, neb twb muaj ib plab me nyuam lawm thiab. Txiv ntxawm, kuv dua ib zaug ntxiv los tau kawg, tab sis mas kuv ntshai ib tsam txiv tseem ua phem tshaj no ntxiv xwb os, es kuv yuav ua li cas os? Nyab, kuv paub tias koj yog ib tug neeg zoo, yus yog tus neeg zoo lawm ntuj nyob saud ntuj yeej pom, av nyob hauv av yeej pom. Yus ua zoo lawm ces yeej tau zoo os. Kuv xav tias koj txiv yeej txaj muag lawm, tej zaum koj txiv yeej tsis ua dua lawm. Cia koj txiv rov qab ua dua thiab no ces wb mam tos neb los nrog wb nyob es peb mam ua lub tsev rau neb os na. Es koj ua siab ntev dua ib zaug ntxiv os nyab. Nyab, koj kav tsij ua siab ntev ua dua ib zaug ntxiv nawb. Txawm neb mus nyob tim niam tais lawm los neb tsis tau muaj vaj muaj tsev ces muaj niam tais dab laug lawv ob peb leeg ib tsam ho muaj lus tej es koj kav tsij ua dua ib zaug ntxiv es ob peb hnub txiv ntxawm wb mam li kom sawv daws mus txiav ntoo los sib pab ua ib lub tsev rau neb nyob neb os. Ua li los tau os niam ntxawm, kuv mam li ua li txiv ntxawm neb hais os. Ua li na nyab, es neb tsis txhob mus nyob tim niam tais lawv tsam lawv ob peb leeg thiab dab laug lawv ob peb leeg thiab es mus nyob los ib tsam ho muaj lus. Es neb kav tsij ua li kuv ua txiv hais ib zaug nawb, es muaj dab tsi los peb mam rov qab tham dua es hnub no peb tham li no es yuav li no xwb na nyab na, es koj ua siab ntev thiab os. Tuav, koj los tsis txhob mus laij laij mus qhov twg na, kav tsij nyob twj ywm hauv tsev pab nyab thiab, nyab lub cev los tsis txhob tuj thiab, dab tsi los pab nyab na. Ua li los mas txiv ntxawm, yog li ua tsaug, yog li nyab wb twb tuaj ntev ntev thiab ces wb rov qab mus tsev los. Nyab, yog li ntawd ces peb neb ho tuaj nawb. Mus es yog tsis muaj hauj lwm dab tsi ua ces ho tuaj ncig ncig cuav zos nram wb no thiab. Aw, ua li os niam ntxawm, yog li ntawd ces wb mus tsev los. Tuav, nag hmo koj hlob mus tom tshav nyuj los hais tias peb lub vaj nyuj ib qho puas lawm es nyuj thuv thuv yuav tawm, koj hlob lam muab pav pav do dig rau xwb es koj mus kho laj kab nyuj hnub no na. Es koj mus kho es peb yuav mus nram teb ua ntej. Es yog koj kho tag ntxov ces koj tuaj, yog tag lig ces koj los tsev los ua hauj lwm nram tsev no tos peb es peb mus nram teb nplej os. Ua li mas txiv, yog li nej ua ntej mus nram teb, yog hais tias kuv mus kho puas me me xwb ces kuv mam txiav tsuag ntoo tsuab rau thiab txiav ntoo tsuag khi rau es kuv mam lawv nej qab tuaj. Yog lig lawm ces kuv mam los ua hauj lwm hauv tsev no tos nej, yog li ces kuv mus los. Tuav, ib tsam laj kab puas ntau es koj tos kuv ntim ib qho mov rau koj tso, ib tsam tav su koj ho kho tsis tau tag koj tsis tau los ib tsam koj tshaib plab os. Xij, kav liam tsis ntim os. Txiv hais tias puas me me no xwb ces nyaj mus txog ces kuv rhuav kiag kuv ntov ntoo tsuab rau thiab kuv txiav ob peb tug xyoob coj los khi tsuag rau ces nyaj laib los nyaj tsis puas ntau thiab es tsis ntim os. Ib pliag kuv mam lawv nej qab tuaj nram teb os, ntim mov kom ntau tsawv mus nram teb xwb. Koj niam, es puas muaj zaub tsi mus ua su nram teb na? Yog tsis muaj ces mus de qho nram vaj peb thiaj tau mus ua su nram teb noj lauj, nram teb qhuav qhawv xwb tsis muaj dab tsi li lawm. Ub, koj txiv, yeej tsis muaj dab tsi li lauj, ntshe yuav tau kom nyab mus ua ntej, nyab mus de zaub nram vaj nrad, wb mam li lawv qab pais os. Nyab, yog li ntawd ces koj mus de zaub ua ntej, koj mus ua ntej es koj txiv wb xauv qhov rooj tej wb ntim mov es wb mam li lawv qab tuaj. Niam, yog li ntawd ces kuv mus ua ntej lawm es kuv mus de qhov zaub es txiv neb ntim mov es neb mam li lawv qab tuaj. Nyab, yog li ntawd ces twb lig lig lawm es koj kav tsij maj nroos nroos pais de zaub ua ntej, koj txiv wb ntim mov ces wb lawv kiag koj qab tuaj xwb os. Ub, koj niam, cas kuv tsis nco qab na. Nag hmo hlob twb hais rau kuv tias wb ib tug maum nyuj dim tawm rau sab nraum no es hlob lam muab tsuab tsuab rau thiab nws lwj ka kom tag kis no wb mus saib no, ib tsam ho mus tom Hmoob tshav nyuj lawm no na. Es kuv tsis nco qab hais, ntshe wb yuav tau mus txhom pleev tshuaj rau tso as, ib tsam maum nyuj ho pawv mus tom Hmoob ces ho pawv ne. Ub, koj txiv, yog li ntawd nyab twb mus ua ntej lawm thiab wb twb tsis tau ntim mov rau nyab li. Tab sis mas Tuam twb mus lawm ces nyaj Tuam saib lawm os, yog hais tias ib chim los Tuam tsis saib no ces tag kis wb mam mus saib los mas. Koj niam na, tsis tau ntim mov rau nyab los niam ua cas na? Yoo ib tav su xwb niam tuag na, yog tias yoo ib tav su xwb tuag los kav liam thiab mas. Koj puas paub tias koj kom kuv mus nrhiav Tuam, xyov Tuam nyob Tuam lub hav twg na, nrhiav nrhiav Tuam ntshe tsaus ntuj ntshe xyov maum nyuj pawv maum nyuj qhov twg los ntshe maum nyuj tuag os. Ib nyuag pluag mov xwb niam loj mus koj tus maum nyuj na. Ua li los mas koj txiv, yog li ntawd ces wb mus, tsis tau ntim mov rau nyab los kav liam los mas, ib tsam lig lig lawm wb ho txhom tsis tau maum nyuj. Nyab, koj tseem tuaj mus dab tsi los na, es ua cas koj ev ib kawm zaub los txog ntawm koj na? Yog kuv kawg mas niam ntxawm, twb yog hais tias kuv tuaj mus de qhov zaub nrad, peb mus tom teb tsam tsis muaj zaub ua su no es kuv tuaj mus de zaub los ib pliag peb tau ua su xwb os, es koj ho tuaj mus dab tsi thiab? Twb yog hais tias kuv tuaj mus nram teb xwb los mas nyab, es Tuam ne, ua cas ho tsis pom Tuam es pom koj ib leeg xwb? Niam ntxawm, twb yog hais tias laj kab tshav nyuj puas lawm es tag kis no Tuam sawv ntxov ntxov pais kho tshav nyuj lawm, ho niam nkawd hais tias tsis muaj zaub ua su es kom kuv tuaj ua ntej kuv tuaj de zaub es niam thiab txiv nkawd ntim mov es nkawd mam li lawv qab tuaj no. Nyab, pas tag kuv tuaj txog pem qab zog pem ntsib koj niam thiab koj txiv nkawd hais tias maum nyuj lwj kas lawm es tseem pais txhom nyuj pleem tshuaj no ne. Niam ntxawm, tej zaum ntshe nyuam qhuav muaj neeg xa xov los ntshe hais tias nkawd tus maum nyuj lwj kas no ntshe nkawd maj maj nkawd thiaj li pais lawm xwb os. Kuv ib leeg los kav liam mas, kuv mam li mus ua kuv xwb los yeej tau kawg os. Nyab, koj niam lawv twb mus tim tshav nyuj lawm, koj twb tsis muaj su ces koj kav tsij pais tsev, tag kis koj niam nej mam li rov qab sawv daws tuaj xwb os. Kav liam los mas niam ntxawm, tej zaum niam nkawd maj maj es ntshe nkawd thiaj li tsis tuaj xwb os. Nram teb los twb muaj dib thiab twb muaj lauj kaub es ib chim mam li hau zaub thiab noj dib xwb los yeej tau kawg os. Nyab, yog li ntawd ces kuv mus teb lawm, ib chim seb los puas sib ntsib os, yog hais tias sib ntsib no ces wb mam mus tsev ua ke os. Ua li niam ntxawm, yog li ntawd ces koj mam mus. Ab, yog hais tias maum nyuj lwj kas no mas txiv yeej hais rau Tuam kom Tuam pais saib lawm na. Tej zaum ntshe txiv nkawd tsis nyiam kuv, nkawd txhob txwm ua no kom kuv tu siab kom kuv nyob txhob tau xwb os. Niam, ua cas neb ho tuaj txog no na? Es nyab ne, nyab nyob tom tsev los? Twb tias nej mus nram teb no ne, es kuv kho laj kab tag kuv thiaj li lawv qab los, ua cas neb ho tuaj dab tsi ntawm no thiab? Twb yog tias tag kis no koj niam wb tsis nco qab hais koj, es nag hmo hlob los hlob tias ib tug maum nyuj dim, maum nyuj lwj kas, maum nyuj dim los sab nraum no es lwj lwj kas no es kom koj niam wb tuaj mus txhom wb tsam khiav mus tom lawv lawm wb thiaj tuaj xwb os. Es nyab mus nram teb ua ntej na. Tuam, tag kis no es koj txiv ho tsis nco qab hais rau koj hais tias maum nyuj lwj kas thiab no, es nyab wb ho kom nyab mus de zaub ua ntej pem teb lawm, wb ho tsis nco qab ntim mov rau nyab thiab, es koj kav tsij maj nroos pais ntim ib qho mov lawv nyab qab mus pem teb os, es koj txiv wb mus txhom tau nyuj no ces koj txiv wb mam li los. Tuam, koj twb los txog ntawm no ces twb ntsib koj niam wb ces koj cia li nrog koj niam wb mus nrhiav maum nyuj xwb mas, ib tsam wb ho mus nrhiav tsis pom es maum nyuj lwj kas ces peb sawv daws mus nrhiav. Koj txiv, wb ob leeg mus xwb los yeej tau lawm los mas, niag maum nyuj ntawd los siab seej thiab twb coj tswb lawm, es wb twb ob leeg diam ces nyaj wb txhom tau kawg os. Es Tuam kav tsij pais tom tsev pais ntim mov lawv nyab qab mus lawm nram teb os. Tuam, kav tsij nrog wb mus xwb mas, ib tsam tsis pom nyuj. Yoo su ib nyuag pluag xwb es nws tuag tau na, yog tuag thiab los kuj kav liam thiab mas, ua tsis tau tuag thiab los kav liam thiab, tsis paub xawb ub xawb no noj nram teb ces tuag los thiab kav liam xwb mas. Cas qhov niag ntawd xwb yoo ib nyuag pluag xwb tsis tau li os. Tuam, koj txiv wb ob leeg mus xwb yeej tau lawm os. Koj kav tsij mus kiag xwb es txhob mloog koj txiv hais. Teb deb deb li ib tsam nyab tsis tau luag thiab, ua teb sab sab li ib tsam tshaib tshaib plab es kav tsij pais tsev ntim ib qho mov lawv nyab qab mus lawm nram teb xwb os. Li mas niam, yog li ces kuv lawv nyab qab mus nram teb thiab kuv ntim mov rau nyab nram teb lawm es kuv txiv neb mus nrhiav nyuj thiab pleev tshuaj rau nyuj es ib pliag kuv txiv neb mam li los na. Es neb los ces neb txhob lawv qab tuaj nram teb los. Ub, tej nyab no mas tawv tiag tiag li os, cas yuav mus rhuav kuv tas npaum li os. Ua tag npaum no los yeej tsis kam tawm mus li thiab os. Ho tej pab niam tub no los suav hnub suav hmo es koom ib nqag ib nqag rau yus xwb os, xyov yuav ua cas thiaj tawm lauj. Txij hnub no mus kuv mam ua lub tswv yim kom nws tawm plaws kiag kom hnyav tshaj qhov no kom nws nyob tsis txhob tau kom txaj muag kom nws tawm kiag mus xwb seb. Kuv yeej paub tias nyob ntxiv ces ntshe yuav ua zoo zuj zus zuj zus ces ntshe haj yam tsis mus xwb os, tsij ua thaum ntxov no thiaj li. Ob, cas txiv tshav kub tag npaum no es ho tsis los so ib pliag es kom tshav ntaug me ntsis mam mus ua teb thiab ne. Puas tau noj mov? Yog tsis tau noj mov kuv sim mus hu seb puas tau noj mov, yog tsis tau noj mov ces kom los wb noj mov, kuv tshaib plab kawg li thiab. Xib, Xib, koj puas tau noj su? Yog koj tsis tau noj su ces los wb mus noj su, kuv ntim su tuaj lawm, los wb mus noj su, kuv tshaib tshaib plab li, kuv los tim tshav nyuj ces kuv ntim mov tuaj, kuv tshaib tshaib plab li, los wb mus noj mov tso wb mam mus ua teb os. Tuav, es koj twb tuaj lawm los? Niam nkawd twb tsis tuaj, kuv twb tsis tau mov noj, tsuas yog tias kuv tshaib tshaib plab es kuv phoj lub dib ntawd noj xwb. Xib, twb yog hais tias niam nkawd tus maum nyuj lwj lwj ka, niam nkawd txhom pleev tshuaj lawm, kuv mus txhom laj kab los ntsib niam nkawd tom kev hais tias koj tuaj nram teb no lawm tsis tau ntim mov rau koj, kom kuv tuaj ntim mov rau koj ne, kuv ntim mov los wb mus noj su. Kuv mus txhom laj kab kuv tshaib tshaib plab li, kuv los txog ntua kuv ntshai tsam koj tshaib plab kuv ntim kiag mov ces kuv tuaj xwb, los wb mus noj su thiab nkaum tshav kom tsis txhob kub kub, ib pliag mam tuaj ua teb dua Xib. Tuav, yog li ntawd ces tshav kub kub thiab koj tshaib tshaib plab lawm ces wb mus so noj su, ib pliag wb mam li tuaj ua dua. Xib, yog li ces los wb mus, tshav kub kub tas zog li os, kuv taug kev ib hnub no kuv sab dhau es los wb mus so, kuv thiab kuv tshaib plab heev lawm thiab nqhis dej dhau es los wb mus Xib. Tuav, kuv xav xav noj ib qho qhiav ntxuag mov ces wb mus rho ib qho qhiav pem coj pem noj ntxuag mov xwb os. Ho yog hais tias koj xav noj zaub hau no ces mam li mus hau ib qho zaub thiab, pas tas kuv twb tuaj de tau ib qho zaub nrad. Xib, yog koj xav noj qhiav ces wb mus rho qhiav los noj xwb os, hau zaub ntev ntev li laj laj tos kuv tshaib plab heev lawm. Koj noj qhiav ces wb mus rho qhiav xwb os, qhiav los yeej qab kawg os tshav kub kub no na. Ob, niag nyab tsov tom no ua zaj twg los nws yeej tsis mus li. Niaj hnub no suav hnub suav ua zoo, kuv poj niam los niaj hnub pom nws ua zoo xwb, ces tsis ua phem rau ces nws yeej tsis khiav, ces ua yus tus tub yuav qhuas quav, thiab poj niam los ntshe cia li yuav qhuas quav yuav nyiam nws, yuav tuaj nws tog. Yog li zaum no kuv sim nrhiav ib lub tswv yim ua txuj dag hais tias nws xuas kuv no es tsis yuav nws lawm, hais tias nws yog ib tug neeg liam, xuas kuv txaj muag dhau lawm ces kom muab nws ntiab tawm kiag hauv peb tsev neeg no mus xwb. Lub tswv yim no xwb los thiaj yuav dim os. Kuv muaj ntau lwm dhau lawm ces tsam no tus nyab paub hais tias yog kuv tsis nyiam tus nyab lawm xwb. Tus nyab yeej paub tias yus tus tub hlub thiab nyiam nws heev tso tsis tau nws, ces txawm yuav phem mus twg los tus nyab uv ces dhau lawm xwb. Yog tsis nrhiav lub tswv yim kom zoo tshaj qhov no kom tus tub xu siab ces ntshe tus nyab no yeej tsis tawm li os. Ntshe hauv yus lub neej no ntshe yuav mob hlwb thiab ntshe yuav laj laj ntsia txog hnub yus tuag li os. Ub, yog lawm lauj, tab tom nyab sawv ua tshais thiab ces kuv tawm mus kom ncaj thaum nws mus nqa taws kiag los ces kuv qw nrov nrov tias nyab xuas kuv, ua cas nyab ho xuas kuv li no, ua cas tus nyab no tsis loom cai. Lub tswv yim no xwb lauj thiaj zoo rau kuv muab nws ntiab tawm kiag, tsis pub nyob hauv lub tsev no, kom nws khiav mus es tsis txhob pub yus tus tub mus caum ces thiaj yuav dim xwb os zaum no na. Yog lub tswv yim no xwb os. Ub nyab, cas koj ua dab tsi no rau kuv? Koj xuas kuv ua dab tsi? Kuv yog koj txiv na, koj tsis txaj muag los cas kuv tus tub tseem nyob es cas koj cia li xuas kuv li no li? Cas koj es yuav mus tsis paub txaj muag thiab yuav mus nqes kuam tag npaum li? Xuas tub tsis txaus koj tseem los xuas kuv tus ua txiv thiab los? Kuv yeej tsis zoo siab kiag rau koj li no nawb hnub no na. Txiv, kuv twb tsis tau xuas koj ne, kuv nyob kuv puag tom qhov cub no xwb, ua cas koj hais dab tsi li koj rau kuv? Nyab, tsis yog koj xuas kuv es leej twg xuas? Hauv tsev no muaj kuv thiab koj xwb na, ua cas koj yuav los xuas kuv tus ua txiv no dab tsi? Kuv laus tag mus no koj tsis txaj muag rau lub teb lub chaw los ua cas koj tseem los xuas kuv tus ua txiv no thiab? Cas koj yuav mus dhuav plhu tas npaum li os nyab? Kuv twb kom kuv tus tub xa koj hais tias koj yog niag neeg xeeb ceem zoo li koj es kom txhob yuav koj no tiag tiag los as. Hnub no cas xuas tub tsis txaus los koj tseem los xuas kuv ua txiv thiab, dhuav plhu heev lawm. Hnub no ces kuv tsis zoo siab rau koj li no na. Koj cia li tawm hauv kuv lub tsev no mus no na. Mus hu kwv hu tij tuaj hais, kuv tsis zoo siab rau koj li ntag. Txiv, kuv twb tsis tau xuas koj na, kuv nyob kuv puag tom no, koj pw pw sawv los txog ua cas koj cia li hais li koj rau kuv? Koj hais li koj ua rau kuv poob ntsej poob muag, kuv los yeej tsis txaus siab rau koj thiab na. Koj yuav mus hais rau tus kwv tus tij twg los koj kav tsij pab hais, kuv los yeej tsis txaus siab ib yam li thiab. Txiv, yog muaj teeb meem dab tsi ua cas koj yuav mus yws nrov tag npaum ntawd na? Twb tsis tau kaj ntug thiab es yuav mus qw nrov tag npaum ntawd, luag zej luag zos hnov tag lawm os, txaj muag heev os. Yog muaj teeb meem dab tsi ua cas tsis maj mam hais xwb yuav mus nthe tej suab nrov tag npaum ntawd li? Tuam na, koj tus nyab no, ob hnub nram ntej kuv twb hais tias koj yuav tau ib tug neeg tsis txim txiaj neeg tsis tej lim hlo li, kom koj muab xa, kom koj muab nrauj es tsis txhob yuav, kuv mam mus yuav tus tshiab rau koj no ne. Koj tsis mloog hais, koj seb hnub no muaj teeb meem tiag los as. Koj tus nyab no na, xuas koj tsis txaus nws tseem los xuas kuv thiab na. Tsis paub txaj muag tias kuv no yog txiv thiab no los ua cas tseem los xuas kuv thiab. Tus nyab no dhuav plhu dhau heev na. Hnub no koj cia li muab xa mus na, yog koj tseem tsis xa thiab ces kuv tsis yuav kiag neb ntag na. Xis, txiv niam ua heev tag npaum ntawd es, txiv hais tias koj xuas txiv lawm no es koj puas tau xuas txiv na los koj sim hais los sob. Yog txiv lam hais xwb los koj yeej muaj muaj tiag tiag, koj sim qhia kuv seb. Tuam, kuv yeej tsis tau xuas txiv tiag tiag li os. Txiv sawv los txog es muaj kuv thiab txiv xwb es txiv cia li qw nrov nrov hais tias kuv xuas txiv xwb. Kuv yeej tsis tau xuas tiag tiag li os. Yeej paub hais tias txiv tsis nyiam kuv thiab txiv ntxub kuv heev es txiv txhob txwm ua li ntawd rau kuv kom kuv nyob tsis tau kuv khiav mus xwb. Tuam, kuv yog koj txiv na, kuv yeej tsis lam hais dag li. Koj tus nyab no yeej coj tsis zoo, yeej muaj lub siab ua no rau kuv ntau zaus lawm na. Kuv yog koj txiv, kuv yeej tsis lam dag li. Tej kev no yog kev txaj muag, kev poob ntsej poob muag, zej zog luag yuav hais yus. Kuv yeej tsis lam tau lam hais li, yog tsis muaj tiag na. Koj tus nyab no yog ib tug nyab phem, nyab tsis zoo, nyab muaj lub siab tsis ncaj zoo li no es koj tseem yuav ua dab tsi? Hnub no ces hais kom tag na, yuav nrauj los nrauj, hnub no yuav poob nyiaj los kuv mam ua txiv, kuv mam muab nyiaj rau koj xa. Txiv, txiv twb hais tag npaum li ntawd thiab es koj ho puas tau xuas txiv tiag tiag mas los? Tuam, kuv yeej tsis tau xuas txiv tiag tiag li os. Saum muaj ntuj hauv muaj av, tej zaum txiv yeej tsis nyiam kuv, txiv txhob txwm ua li no kom lub neej tawg xwb. Hnub no mus hu kwv hu tij tuaj hais kom tag es sib nrauj es nyias mus nyias xwb os. Txiv, tsis yog hais tias kuv liam koj hais tias koj xuas txiv no, kuv tsuas nug koj hais tias koj puas tau ua es koj hais tiag los yog txiv hais tiag. Es kuv mam mus hu txiv ntxawm thiab hu yawg lawv tuaj tham kom tag, qhov yuav nrauj mas yeej tsis nrauj na. Es yog tsis txaus siab qhov twg ces wb yuav mus nyob qhov twg los wb mam li mus. Ho yog tim koj ces txaus yuav tham li cas kho txiv los mam tham, ho yog tias txiv tsis nyiam txiv txhob txwm ua no xwb ces txaus wb yuav mus qhov twg los wb mam mus. Kuv tsis tau tias yuav mus hu kwv hu tij tuaj es kom wb sib nrauj no. Tuam, kuv hais rau koj hais tias txiv yeej ntxub ntxub, txiv yeej tsis nyiam kuv li, txiv txhob txwm ua xwb. Es tej zaum hnub no kuv ua tsis tau lawm, hnub no koj tsis mus los kuv yeej yuav mus na. Xis, koj yuav mus qhov twg los kuv yeej yuav nrog koj mus, tab sis txawm li cas los hnub no peb tham kom tag tso es yuav mus los wb mam ua ke ob leeg mus, ho yuav nyob los wb ob leeg nyob na. Es mus hu txiv ntxawm thiab yawg lawv tuaj tham kom tag tso, txaus tias wb mus los wb mam mus, txaus tias nyob los wb mam nyob na. Tuam, yog muaj dab tsi na, ua cas nej yuav sib yws tsev tawg plo li nej xwb os, zej zog hnov tag lawm los mas. Koj niam, koj tseem mus qhov twg na? Cas txog tav no koj mam los tshwm ntawm koj na? Koj puas paub tias koj tus nyab liam ntawd tseem los xuas kuv thiab na? Kuv twb hais rau neb ob niam tub tias kom cia li muab nws xa mus xwb, yog ua rau peb tsev neeg poob ntsej muag los as. Hnub no koj sim seb zoo li no tiag, tej teeb meem ntxhov quav niab no mas kuv twb hais neb ob hnub nram ntej lawm, Tus nyab no mas liam thiab xuab dhau heev lauj, ua tau duav plhu heev li os. Nyab os nyab es, koj tsis paub txaj muag li los ua cas lauj? Koj txiv niag laus npaum li ntawd es koj tseem yuav muaj siab mus xuas thiab es koj tsis paub txaj muag rau zej zog li los ua cas os? Nej tsis txhob sib cav sib ceg lawm, txaj txaj muag rau zej zog li os. Nej kav tsij nyob twm ntawm nej, kuv mam hu hlob thiab hu yawg thiab txiv ntxawm lawv tuaj, peb tham kom tag hnub no es txaus ua li cas los mam ua. Nej tsis txhob sib cav lawm.